Bienvenidos a los 20.os Premios de la Música Aragonesa. Mejor canción en lengua autóctona. A sangre y as glarimas, de Red Valent. As estrelas, de Órbita. Brempas, de Lurte. Mil parolas, de Nuei. Y el premio a la mejor canción en lengua autóctona en Aragón 2018 es para Mil parolas, de Nuei. Bueno, vaya pasada. Muitas gracias. Iste ye l'inte de l'aragonés, así que imos a charrar una miqueta. Iste premio ye de Nogará, que ye una de las escuelas d'aragonés. Ye de vusatros, ye de vusatras, ye de la resta de nominaus, de nominadas, de Red Valent, de companyía, Órbita, de todos os grupos, de todas as bandas que fan un esfuerzo por visibilizar l'aragonés. Va por vosotros, vosotras. L'aragonés ye un patrimonio, ye de nusatras, ye de nusatros, ye de todas las aragonesas, ye de todos los aragoneses, ye un patrimonio tamién de toda la humanidat. Tienen mil parolas como amor, mil parolas como libertad, como solidaridad, como bienvenidas, refugiadas, refugiaus. Ta vusatras, ta vusotros. Solidaridad. Muitas gracias. ¿Cómo va? Tiengo un camín de papel y un corazón ta debuixar-lo, y bella taca de color y un mundo ta presinar-lo. Contino encara y tu no i es, y aquí se fa de nueits temprano. Parolas que son muito luent, que nunca no s'han sublidato. Un atro amanecer. Ya raya l'alba sobre o puent, que china chana han levantado, y aquel sermón contracorrient, n'o sol d'hibierno s'ha amagato. Un atro amanecer. En este puesto, ta vivir l'aragonés. Mil parolas ta crecer. Mil parolas ta crecer. Mil parolas ta crecer. Parolas. palmadas por l'aragonés. Ai, ai. As cantas que se van perder y os versos d'os enamorados, a purna d'o mundo al revés, os esmos han esnavesado. N'atro amanecer, en iste puesto, ta vivir n'aragonés. Mil parolas ta crecer. Mil parolas ta crecer. Mil parolas ta crecer. Mil parolas. Mil parolas. Mil parolas ta crecer. Mil parolas ta crecer. Mil parolas ta crecer. Muitas gracias. Buena nueit.